Sakantikon rimchaksoa, ia Garo computer class-ona. Chinga bang·gija kamrangni a·selo na·simangna video-rangko upload ka·na gita man·jaenga. Uni gimin na·simang sakantion kemako bi·a. Uandake da·alni class-o an·ching maikai iandake certificate-ko tarina gita nanga. Uni gimin an·ching skie ra·angskana aro an·ching mai mai tools-rangko jakkalna nangachim uarangko je·em je·em skie ra·aniko dakangskana. Skanggipa an·ching certificate tarina page layout-chi re·angeming orientation-o landscape-ko dake, page-ko dake talatna. Anga an·tangde orientation landscape-o tarienga. Indiba na·simang namnikgenchim ong·ode ia portrait-oba tarina gita man·gen. Landscape-o tarienga. Landscape-o tarie anga landscape-ko sikdepe anga page color-o an·tangni namnika color-ko on·atenga. Na·simang ia color-o na·simangni an·tangtang namnika sika color-rangko on·a gita man·gen. Indiba anga ia blue-ko, ia mo, oe, iako on·atenga. Indake anga insert ka·aniko ka·anggen. Signature, word art-ko an·ching da·ode on·angna. Word art-o anga iako on·ane, na·simang namnikako skina gita man·gen. Garo Computer Institute ine on·atna mo, katani kata. Da·ode, ia. Iako an·ching dake biap ge·saoni saljijatna gita ba de·jitatna gita man·jaenga mo. Iako dakna gita na·simang ia Garo Computer Institute ine na·simangni segiminko click ka·e text wrapping-chi re·ange behind text dakbo, uno na·simang indake jitruratna gita man·gen. Da·o iako on·titi nigerang dal·atna mo, Garo Computer Institute ine on·titi nige dal·atna. Uni ja·mande na·simang iano address-rangko sena gita man·gen. Jekai anga chingni address-ko seatna ne. Williamnagar, Williamnagar, East Garo Hills, East Garo Hills, Meghalaya, 794111 dake on·emang. Na·simang dakeba on·na gita man·gen, email-rangko chanchipe na·simang na·soba email-rang ka·atna sikgenchim ong·ode ine janapna gita man·gen. Jekai email us, inggipako on·emang, iano garocomputerclass@gmail.com ine on·na gita man·gen. Uni ja·mande na·simang contact number-rangko on·na gita man·gen. Contact us, inggipako on·emang. Na·simang +91, dake dake katani kata anga number dokatenga. Na·simang indake indake on·na gita man·gen mo. Da·ode an·ching iako bold on·na, font-ko bold dakatna, dake inde iano na·simang font change ka·na gita man·gen ne. Ia font-ko na·simang change ka·na gita man·gen. Iano Calibri Body inggipako on·enga mo da·o. Indiba anga an·tangde Times New Roman-ko jakkalronga. Iakon sileba nika, standard ong·eba nika, uni gimin anga iako jakkalatenga. Times New Roman. Da·ode an·ching iako jangchiona ong·atna mo. Jangchi ong·atna gita na·simang iako indake step rurana gita nangjawa. Na·simangna chinga batanggimin class-o skiaha, shortcut-rangni gimin uaniko nie jakkalna gita man·gen. Jekai Control plus E dakatgenchim ong·ode jangchi ong·enga mo. Ian jangchi ong·aha. Da·ode iako an·ching iano jangchiona indake salangna gita man·gen mo. Da·ode ia middle ong·aha. Control plus E-ko na·simang sikdepe jangchiona ong·atna gita man·gen. Da·ode iani ja·man an·ching da·ode insert-chi re·angtaiming an·ching shapes-rangko on·aha mo. Jekai anga da·o iakgipako on·atna ne, na·simangna sale mesokatna anga na·simangna iano katani kata dake mo. Da·ode iako dake ra·bana, iano ra·bana, na·simang iano na·simangni color namnikako on·na gita man·gen, shape fill-gipao, jekai anga iako on·atenga. Iako on·atani ja·man, an·ching ianoba certificate ine sena mo. Sena gita an·ching word art-chi re·angeming iano sena. Jekai certificate ine seatna, certificate. Da·ode ia certificate ine segipa ki·sangchi ong·enga mo. Iako mikkangona ra·bana gitade na·simang ia shape-koba sikdepeming format-chi re·ange text wrapping behind text dakbo. Unode ia mikkango nikna gita man·engamo. Aro ia certificate-ko na·simang ianona dake nakatatna gitade, na·simang format re·eming text wrapping-ko behind text dakbonode na·simang salorano on·gen ne, dake. Da·ode anga iako dake adjust ka·atna, certificate iako dake dakatnamo. Da·ode ong·baengaha design-rangde, insert dakemingde, na·simang iano grade sena gita ia dakgiparangko on·na gita man·genmo. Iano na·simang bia mai grade-o pass ka·achim, uarangko sena gita man·gen. Ianoba apsan color-ko on·atna, dakeming iakoba format-chi re·eming text wrapping behind text, tight ong·gija, behind text-o dakatnamo, behind text-o dakeming, dake tik tak ong·e on·atna. Dal·gipaengako nabri. Iako chonatna gita an·ching set chone donga, ko dake on·e chonatna gita man·gen. Ong·aemo. Da·ode an·ching iano sena nangako setaina ne, jekai. This is to certify that inggipako seeming, Mikka Marak inggipako na·simang sena gita blank on·na gita man·gen. Mikka Marak, son ba daughter of ineming dake on·angna gita man·gen. Uni ja·mande son ba daughter of ineming iano N-ko on·eming nanga ae babani bimung dakgiparangko seeming, dake on·eming, has been successfully completed the following courses from Garo Computer Institute ine on·na gita man·gen. Uni ja·mande na·simang mention ka·na gita man·gen. Baita bilsio bia pass ka·achim ba baita jarango bia join ka·achim uarangko sena gita man·gen. During the period of indakgipa jao uni join ka·eming, indakgipa jaona ingipako na·simang mention ka·na gita man·gen. Nikode bia mai grade-ko man·achim, uarangko na·simang iano janapna gita man·gen. Obtain grade ineming sena gita man·gen. Iano blank-ko on·eming, na·simang dake on·na gita man·gen. Uni ja·mande na·simang uamangni janggi tanganio na·simang uamangna ku·patianiko on·atna gita man·gen. Jekai, we wish him a successful life inerang na·simang ku·patiatna gita man·gen. We wish him ba her ineming on·na gita man·gen. Him or her success in life ine on·atna gita man·gen mo. Life ine on·atna gita man·gen. Ja·mande na·simang sena nangako sena gita man·gen. Jekai iano, bia iano mai course-rangko ra·achim uko na·simang janapna gita man·gen mo. Jekai anga iano description of the course ineming seatna gita man·gen. Ja·mande je course-rangko ra·achim uako na·simang sena gita man·gen. Jekai anga iano kattani katta Microsoft Office ineming seatmo. Microsoft Office ine seatdeming et cetera ine mo. Na·song iano na·simangni mai bia je mandean ba mai mai course-ko matchotachim uarangko na·simang sena gita man·gen. Ja·mano na·simang iano ka·mao, na·simang iano dake blank on·eming, iano dake blank on·eming, iano signature-na blank on·na gita man·gen. Jekai ianoba changsatai blank on·taina. Ja·mano iano jekai director ba head of the department inerang seatna gita man·aienmo. Kattani katta na·simang maiko sena sikenchim, director ma president ma uarangko na·simang sena gita man·gen mo. Head of the department ine seatna kattani katta. Iako titi chanchina dake ra·bana. Indemingde iano an·ching siangtana. Teacher in charge ineming seatskana mo, ianode teacher in charge ineming seatskana. Charge. Seatskana mo. Okay, on·ate na·simang tarina gita man·gen. Da·ode, iako an·ching ia gimikkon bold on·a mo. Da·ode an·ching ia gimikkon an·ching bold on·a. Ingimin gimikko select ka·e, home-chide B ine segipako dake dakatako. Uni ja·mande ino space dongatenga. Uni ja·man iako iano titi underline ka·aniko dakatna mo. De maimai course-rangko ra·a, uarangko mention ka·enga. Uni gimin iano dake titi underline on·aniko dakatna. Uni ja·mande kattani katta bia award, bia grade A plus man·a ine chanchibo mo. De kattani katta iano A plus. Dake on·eming na·simang iako text wrapping dake, behind text dake. Iako na·simang iano sale, chanchipe kattani kattako black ground on·na mo. Na·simang iano dake on·na gita man·gen ne. Iano grade-ko mention ka·na gita man·gen na·simang. Ia, iano dake ka·ata mo. Ia, na·simang an·tangtangni certificate-o watermark on·na sikenchim ong·ode, na·simang watermark-kode on·naba nangtelaia mo. Jekai ode uan copyright-ni bi·sa apsan ong·enga. Uni gimin insert-chi re·ange ba, oh, insert, kema ka·bo. Insert ong·ja, page layout-chi re·ange, an·ching watermark-ko on·e. Watermark-ko click ka·e, iano custom watermark ine sikdepeming. Iano text watermark ine sikdepe, iano text ingipao Garo Computer Institute ine sena, seeming on·na gita man·gen mo. Jekai anga da·o mesokgen, maike nakatgen. Color apply, okay. Ia da·ode dake ki·sangchi dake nakata mo. Na·simang iako watermark ki·sangchi nikgipako color change ka·na sikenchim ong·ode, iachin re·angbo, custom watermark-chi re·ang, na·simang iano change ka·na gita man·gen ne. Anga inoba font-koba change ka·na, jekai Times New Roman, ianode ian namaigenkon, color ba on·titi, maidake color ba on·titi namaigen, gitchak gitchak dakgipa namaigen mo. Iarang silkalgenkon. Na·song gitchinga, gipenga dakgiparangkoba on·na gita man·gen. Dakerang, dakeba on·na gita man·gen. Diagonal-o on·na gita nanga. Unite, na·simang dake on·na gita man·gen mo. Garo Computer Institute ine on·na gita man·gen. Na·simang iachin, na·simang institute ine ingipako kronge ra·na gita man·gen watermark-ko mo. Da·ode, na·simang iako print ka·o, print ine sikdepo, print preview, dake color gipok mesokengnaba donga mo. Iano gipok mesokgenchim ong·a ong·ode, an·chingni color on·gipade inde nongkrama taraka mo. O, ia on·titi ong·enga. Da·o anga iako on·titi ra·bana ne. Ia gimikko iako on·titi indake salonbana. Maina ia on·titi maiba dakenga. Paper-ni a·pangchi re·enga mo. Iako on·titi dake chonatna. Iako on·titi dake ong·achim. Iako kattako indake on·titi dake ra·na. Da·ode, nambatgnokkon. Da·ode changsate an·ching print-chi re·eming. Print, da·ode changsate an·ching print-chi re·eming. Print preview-ko dake nio, dake nakatenga mo. Print preview-ona re·baon an·chingni page color on·gipa color-ko nikna gita man·ja mo. Ia color-ko nikna gitade na·simang print ka·na gitade na·simang option-chi re·ange print background color and images ingipako sikdepe dakbo, uno na·simangni color, page color on·gipa print ong·chapgen ne. Na·simang pangnabe gualnabe option-chi re·angeming iako tick mark ka·na gita man·gen ne. No, okay. Da·ode, ia. Da·alni class-de iasan ong·aia. Na·simang sakantian skie ra·aha ine ka·donga, aro bebe ra·a, aro mikkangchi chinga nambatatna jotton ka·gen ine ku·pateniko on·a. Mitela sakantian.